bang simoy ng hangin, ito ay tanda na mayroong darating pagsilang ng sang- Ramdam natin ibang simoy ng hangin, ito ay tanda na mayroong darating pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem. Siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit pa nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal nang walang kapalit. Ako si Michael Rojas ng Radyo Pilipinas. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. It's break time! Hi, hi, kabarangay. Welcome ha aton break time. Yana nga adlaw han, ano kita na, Martes? Uy, feeling Monday ak, boys. Kay I was absent, ano, kakulop. Kay nakadto kita han event han Borongan City Division. So, welcome, mga kabarangay, ka-break time. Adi na kita, bukas na naton break time table para yana nga Martes, November. Ano ta? December. December na ngay-an. December 2. Pasko na ngani, ano, anto karakangina. December, ano? 2. 2. December 2. Adi kami, ka-break time, kabarangay. May-ada ko didi mga upod nga mga ulitaw. Mga kuya ta ha work immersion program han ESN CHS. Kun diin, syempre, partner kita. Ngan duha hira. Damo, actually, damo kamo, ano, nga nag-immersion ha iba-iba nga offices. Opo. Oo, hi Vince ngan hi Josh ini nga aton mga work immersion students yana, and they will be with us for more than a month. Actually, 6 weeks. Yehey. Magpapasko hira dinhi, haat. Oh, amot. Ay, wala pa. Pero high school, ano, nag-aaragmot it kanan Christmas party. Bali, joke la adto ni ate. Aw, tita pala. Tita na ngay-an ak niyo, di la ak nagpipinakabata-bata. Diri ak ate, tita ak niyo. Tita Mami. Tita Mami, siya pa. Ay, nga kabataan. Okay, so, adi kami, maaringasa na dama. Ngan thank you han aton early birds. Ada hira, 17,000. 17,000, wow. Yeah. Akon iginsiring ha ira nga, i-share na gani it aton live streaming. Ginsisiring pa hira, uy. O sige, o, di ba? 18,000. O. Maupay gihap it may nagsi-share. Ngan para hit aton live stream, ka-break time dida, paki-like and share hit aton page, ha? Radyo Pilipinas Borongan FB page. Okay? Paki-like and share. Para pirmi kamo may notice, ino-notify kamo ni Meta kon may-ada kita live streaming. Kon may-ada kita sugad yana, break time, ngan iba pa nga aton mga programs sa DYES Radyo Pilipinas. Okay, boys. Ihatag ko la anay an aton break time chika. Kay, ayun. Oo, kangina pa han aga or kagab-i pa ngani, I was absorbed with some posts or videos about an aton mga OFWs nga mga kababayan ta nga nahidabi han sunog didto ha Hong Kong. Ay, oo, grabe an sunog didto. Oh, ngani han bag-o pa la it nahinanabo, mga 2 weeks ago ada na, ano? Nga, wara ak hit iilab, wara talaga ak pagkukula, wara ak pagbabasa, di ko kaya. Pero han yana na nakaya ko na kagab-i, di ko pa ngani fully nakukulawan kay makuri. May-ada usa nga aton kababayan nga Pinay, nag-live stream pa hiya han iya. Han iya cellphone. Matapang. Oo, matapang. Di ko ma-imagine, ano, nga tikang hinataas nga floor han ira building, kagos-kagos niya an bata, bata nga iya ginaataman, oo. Nakakapag-live stream ba hiya? Aada hit Al Jazeera ngani, igin-share ko siya na dida hit akon FB account. Niyan ko na la pagkukulawi. Basta, sugad di maayon-ayon, ano nga, grabe nga sunog. Tapos, nakakaya pa ni, nadidi an bata, nakakapag-live ka pa. Iba talaga it panahon yana. Oh, so, na-interview it hiya han Al Jazeera International News Network. Network? Oh, basta. Tapos may naman usa nga, asya naman, iya naman ginsalbar an iya baby nga ginaataman, inaalagaan, nga pagkitaa ha ira nga duha han fire officer, dismayo na an aton kababayan nga Pinay. Pero an baby, nagkikilwag. Pero nga duha hira naka, ano, naka-survive. Naka-survive, oo. Ginoo ko. Makuri talaga an ira gin-agian. Ngani yana, nasiring an iba pa nga mga posts nga mismo aton mga kababayan nag-iistorya nga Hataas it ira moral yana, kay hataas it pagkulaw na daman ha ira hit mga employers nira didto ha Hong Kong. May-ada ngani kuno dida han train, an tigurang, pasahero da man han train, pinabaya han Pinay han purok-anan, kumbaga, pagsaludar ba ha ira, pagpasalamat nira nga nakita dida an ka-loyal han mga Pilipina nga ira mga workers, nga pati kinabuhi, willing hira magbuhis, ano? Diri binabayaan it ira mga gin-aalagaan. Galing. Oo, asya ito. Iba talaga kapag Pilipino it nag-aataman. Oo. Ngahin, well, to be fair naman, may-ada naman Indonesian nanny nga wara naman niya pabay-i an iya gin-aasikaso, an iya amo. Talaga nga haros igbuhis da man niya an iya kinabuhi. Ma-save la. So, it aton yana topic, boys, pagsalbar or rescue. Ano it iyo istorya about pagsalbar or rescue hin kinabuhi? Yan, kun ano it iyo dida experience nga naka-witness ka ba or ikaw mismo nag-save ka hin kinabuhi hin imo pet animals, ugay imo uding, o papaano? O ano an eksperyensya? Ano an minabat? Uy, speaking of pet animals, it akon youngest nga anak, tikang pala ha vet. Yana, kay an amon usa nga uding, nag-iiningaw ngan han yana nga recent days, few days, nagkakawara-wara hiya. Iniiliw namon. Tas, one time, inulpot. Nag-iiningaw, wara hiya kakaon. Tas nawara na dama. Tas balik na dama hiya, kakulop. Di nakaon. Kasiring namon nga stressed la hiya, kay may nambag-o nga misay nga gutiay, kitten. Oo, bangin man la na ano hiya, ano, kay territorial man it mga hayop, labi na it mga misay, it mga uding. Inay, pagdad-a ngadto han doktor, may ngay-an hiya infected na an iya dinhi, an iya kahimo, natatahuban la han barahibo. May ngay-an hiya lapnos. Siguro, in nga ano it nga tinapyahan hin laso. Nabiyawan. Oo, kairuma. So, asya, ita kay mahal it mga medisina. Pero la dami nag-aataman ka hin tawo. Oo. Udo kay, di ba, pareho na it naton hit kapamilya, it at mga hayop. Bisan it, asya pa it mga di, mga baboy, babaktin. Asya pa it karabaw, ano. Kay dako nga bulig. Kinakain ka diyan. Haros di ka makaon hit karabaw nga iyo, ano, hayupan, di ba? Diyos talaga. Kasi pa kuno kay kinakain. Mga taga dinhi nga mga hit probinsya, diri nangangaan hit karabaw. Kay kuno, it karabaw, ira sangkay. Dinhi? Oo, aw, dinhi o didto hit iba nga probinsya? Dinhi hit aton probinsya. Oy! Opo, diri ira nakaon hit karne nga karabaw. Diin it? Kay kuno, it karabaw, nabulig ha ira pag-uuma. Oo. Basta, ira hayupan, di siguro hira makaon. Totoo it. Pero pag dida na hit merkado, oy, barasa, barasa ba hit beef steak nga karabaw? Kahidlawan baya it hit mga nahiara, mga estihanon, mga taga-Taft, sugad kan iyo, Kuya Alquin. Magpakikarabaw. So, asya it ha, paki-reminisce niyan, ha. Iton aton topic, mahiunong hin rescue or pagsalbar hin kinabuhi. Kinabuhi hin aton igkasita or hin pet animals. Okay, kamo naman didto ha, pag-message or text. Ano it aton number? 0916-680-9982. Break Time and Family on the Air number. O sige, tikangi na niyo dida pagbasa, pag-acknowledge hit aton early birds. Uy, daro damo na pa naman siya da nga nag-comment. Sige, first off, hi Vince. Okay. Nakita ka kan? Maupay nga kulop, Ate Ruth. Ngada liwat hit imo mga upod. Live watching from Takyang. Tikang kan Ate Rowena Sidro Malonzo. Hello, Rowena. Maupay nga kulop ha iyo dida ha Takyang. Ate. So, next, hi Josh naman. Saro-saliwan na la kamo, boys. Adi naman hi Melanie Katubay. Good PM po, Ate Ruth. Happy break time po. Happy birthday po sa aking pamangkin na si Lynn Laino. Happy birthday, pamangkin. Nawa ay ibigay ni God ang mga dreams mo in life. Stay beautiful, love. Auntie, thank you po, Ate. Aha. So, para kan Lynn Laino. Hi, Lynn. Happy birthday. Happy birthday. Happy, happy birthday. Maupay an message ni Auntie, ano. Sana, aw nawa ay ibigay ni God ang mga dreams mo in life. From Auntie Melanie. Auntie Melanie. Katubay. Happy, happy birthday! Next, ikaw naman, Vince. So, adi naman, ano, hello, hello, Ate Ruth. Hi! Happy break time. Watching kuno from Baybay 1. Tikang kan Ate Leonela Aldi Alido. Alido. Hello, hello, ate. Maupay dida ha Baybay 1, loyal. Gloria Magkatumbas Antipolo, ako naman, ano, hi, te, sugad man, maupay nga kulop, sugad man hit im mga kaupod dida station, happy break time. Thank you, Gloria. Hain ka hat? Uy, aada hi iyo Tita Mylene. Sige, sige, Josh, imo na. Hala daw, intern, tagyak niyo karne ha karabaw. Makaon bawak. Totoo. Nasing pa kayo. Basta Doloresnon, magkikarabaw. Ba, wanda. Basta ano atod, Mylene, diri la hin lapian, ha? Kay ruma. Sige. Maraot. Nakaintindi ka, Vince, an hinlapian? Parang ano, hindi, kinawat, ma'am. Oo. Nga dis, oo, maraot it nga buhat. Ay, ang diri, kumusta? Uy, saludo kami ha iyo dida ha HK, mga kababayan ta nga talaga naman, kasing-kasing git ada hit Pilipino, ano, nga bisan diin ibutang talaga nga maluluy-on. Diri talaga mabaya, loyal. Loyal na loyal. Oo. Kay bisan diin nga, ano, kadak-an talaga it istorya, it impression hit mga Pinoy workers ha abroad, in loyal, tangked, maduruto. It aton mga kababayan nga nagtatrabaho. Uy, ada, bag-o. Uy, Josh, para hain? Ay, Josh. Uy. Hinuwat. Ay, si Tita Vanessa. Uy, hi na. Sabi niya, nawara. Ang ganda raw ng boses ni Josh. Ay, ba't nawala? Thank you, Tita. Nag-pop up, di ba? Tas nawara. Opo, oo, nawara. Oo, sige. Vince, ada hi Ate Gloria. Adi Ate Gloria Antipolo. Hello, dida kan Liwag. Kan Liwag, Llorente po, ate. Katapos la na maglaba, mag-aalog pa ako, orooni na. Tapos magpupuriga na liwat. Ay, so yana, break time anay. Kay tapos pala maglaba. Uy, yana, nagbabalik. Ayun. Ayun, ayun. Wow, ganda pala boses ni Josh. Good job, boys. Thank you, Tita. Hello. Thank you po. Hi, nin hi im Tita Vanessa. Andun po siya sa Northern Samar. Ah, Northern Samar, San Jose. Hindi po. Bandang sa may Rizal po ata tawag. Hello. Imo hiya, ano, tita. Opo. Eh, hi, Vanny. Ngan, upo, mapahuway anay, nasiring hi iyo Ate Gloria didto ha Antipolo at Antipolo, ha Llorente, basta. Opo. Kan Liwag. Kan Liwag. Oh, iti apelyido, Antipolo. Galing, ah. Sige, pakibasa, Josh, kan Tita Mylene. Parang wara na ada nanglalapi yana, ate. Di naglalapi. Ang naglalapi. Yana, ate, di sugad han bata pa ak, damo man at nawawag-an. Oo. Siguro, biktima ngani hira hin panlapi. Ba, maupay na la yana, wara na. Ba, damo na buro, damo CCTV. Oo, dida ha uma. May CCTV didto. Mga CCTV didto, ha, managawas it ulo hit bintana. Oo, di. Nagtitipon naman didto hit kanto, nag-iiristorya na. Kaupay, eksena ni Vince, nga na-imagine. Hi, Mayet. Hi, Mayet. Hello po. Thank you, papuso. Hala, ano aton oras? Paki-time check anay kita, Vince. Ano it oras? So, oras naton ina, 20 minutos makalipas an alas 3 han kulop. Perfect. Tagalog, ha, ngahin Binisaya. Ngadto kita han aton siyahan nga, siyempre, music, pahalipay. Uy, pamati ita daw an adi. Break time jingle anay by Kuya Piping. Sige nga. Break time jingle ni Kuya Piping. Hello, dida ha Boulevard Massage Center. Happy break time ha iyo dida ubos. Thank you, MJ and Kuya Piping. Okay, take it away, Engineer Alquin. Ay, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah. Sangkay panginanuna, it aton oras alas 3 na dama, adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nahibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Abonda. Kay dara nga marisyo nga nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa amo an number one. Ha Radyo Pilipinas mo la mababatian. Ngan ha social media mo la makikitan. Diri la ha Pilipinas, kundi ha bug-os nga kalibutan. Break time, break time. Break time, break time. Ini programa ira gin-aabangan. Break time, break time. Nga programa ira gin-aabangan. Sangkay panginanuna, it aton oras alas 3 na dama, adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nahibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Abonda. Kay dara nga marisyo nga nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa amo an number one. Okay. Thank you, Kuya Piping. Thank you po. Talaga naman. Ikaw pa hit pa-snack jingle. Composed by Kuya Piping. Pero an kanta, an voice, AI. Ay, kinabag-o. AI, ano gud it nga AI? Ano iton? AI, artificial intelligence. Yeah. Hain nahihiagian? Hain nahihiagian it nga AI, artificial intelligence? Josh. Ano nga ba yun? Ano nga ba yun, kuno? Basta, dida hit internet, may-ada hit ngaran han siring ni Kuya Piping nga app nga iya ginamit, application. Bueno, 24 minutos an nakalabay han alas 3. Balik kita ha aton mga ka-break time online, aada hi Jake Magro. Vince, basaha. Hidlaw na hiton nga karne nga karabaw, Ate Ruth, labi na ta inasin. Di ba? Pirmi naman la ini baka didi ha Cavite. Shout out tak katambay yana nga taga Borongan, hi Giovanni Andia Bueno. Hello, boys. Ay, mga kuya dida ha Cavite, nahihidlaw na hi Jake hit karne nga karabaw. Magmalabakasyon yana nga Pasko. Ano daw la it rasa, Ate Ruth, hit nga kuan, inasin? Inasin? Opo. Kay marasa, siyempre, dara kay inasin. Kuan man it an kinadaan nga pag-preserve han meat, kay han hadto, wara pa man kunta mga refrigerators. So, inaasinan. Maasin talaga para diri mahibang it karne. Siyempre, imo na ngani lulutoon, lulutoon na ngani ni Lola o ni Nanay o ni Tatay, ginhuhugasan la anay. Oo. Pwede na mahiya, inasinan tapos bubudlon. Ngan tinatawag na meat nga tapa. Ah, tapa. Yun na, favorite it niyo. Uy, an am tapa hadto, marasa siya, matiasin, may-ada lasuna, mahamot, may paminta, maharang-harang. Ta iyo yana tapa, di ba, hikamo nga mga bata namon, mga Gen Zs? An iyo tapa, matam-is na. Opo. Di ba? Oh, pork tapa, matam-is. Si kami hadto maasin hin tala. Oo, ngahin. Kon an karne nga karabaw nga gintapa or inasin, medyo tigurang. Medyo super. Pero kay mga bata pa man kami hadto, naato man la an mga ngipon. Sige la nge-nge. Yes. Oo, sigan urugyas, may dadara-dara. Karne. Banga-banga. O, sige, Jake. Salamat, ha, han pag-istorya. Hello ngada kan Giovanni Andia Bueno. Next, ada hi iyo ate? Mayet Adina. Oh, sige. Nano hiya? Hello po, ma'am, Ate Ruth. Happy break time po and sa mga interns po. Hello. Hello po. And sunod, hi Kuya Daniel Erazo. Hello din. Hello. Pira nga hearts? Upat. Upat. I love you. Todo, I love you too. Two. Two. Apat. Oh, sige, Vince, ada hi Ate Jenilyn. Adi, Ate Jenilyn Loste. Happy break time po, Ate Ruth, pati han imo mga kaupod. Pa-shoutout hit ak Nanay Diling ngan Tatay Payas nga ada ha uma. Ano ini? Present pirmi hira hini nga program. Watching from Can-avid, Eastern Samar. Hello, Jan. Tikang ha Can-avid. Oo, Tatay Payas, Nanay Diling. Nanay Diling. Oo, nakaka-relate at hira han at iristorya hi Unong han karabaw nga karne. Gloria, thank you, papuso. Floria, hi. Happy break time. Sige, basaha it iya message dida, Josh. Ni Floria Pombo Arevalo. Happy break time, Ate Ruth. Hello. Adi la ak nagkulaw hit iyo live habang napahuway. Diri gihap gipasuway didi ha Taguig. Salamat po han pagbasa. Oy, kaupay la. Watching from Taguig. Ubos gud hira, ano, na-relax sugay nga oras. Break time. Yeah, asya gud. Rowena, nagbabalik. Shoutout ngadto ak asawa, adto hira San Pablo, didto may Pahungaw, Borongan City. Pahungaw Falls. Uy, kaupay. Hi, Baying Jennifer. Imo it birthday yana, Baying Jennifer. Hala daw, paki-react dida. Hala da, nasiring hiya didi. Happy birthday, Jennifer! Oh. Ooh, happy birthday! Happy birthday, Chachahi! Happy birthday! Sino pa ito yung kilala nga nagbe-birthday? Yan, no? Ang nagbe-birthday? So far, waray man. December 2. Oh, so, hi Baying Jennifer, aton in hiya suki, from sign on to sign off. Yada la hiya pirmi. Na, ano ha aton. Thank you for always watching. Yes. Baying Jennifer, God bless you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ay, ginkantahan ka, Baying Jennifer. Kilala na ini it iya ngaran hit aton mga tito, tita didto ha iba nga mga estasyon hit Radyo Pilipinas, Sogod, Calbayog, even ha PIA. Hello, PIA. Sir Rayan and friends dida ha Philippine Information Agency, Tacloban City. Next, hin-o it iyo kinikita dida? Daniel Erazo, eh. Oy, Kuya Daniel. Rasa kuno ta lauya nga karabaw. Iton. Ano it lauya, boys? Ano lauya? Diri na maaram it lauya. Iton nga sinabaw. Sinabaw nga karabaw. Binubutangan hin pichay nga utan. Ano pa? So far, siya man litak. Anong tawag dyan sa amin? Oh. Tinola? Oh, tinola kun isda. Pero pag karne, lauya. Lauya. Pag Tagalog, ano hit nga pinapaasleman? Sinigang? Sinigang. Sinigang. Linaga. Oh, nilaga, tama, nilaga. Nilaga. Kuya Alvin, batid, ano? Sa amin, pati chicken, tinitinola namin. Oo ga. Kala ko isda lang. Sige. Yan na. This time naman, paki-share. Hin-o it una ma-share han aton break time chika? Josh. Si Vince, siyempre. Josh. Oy, dili tilibungkay. Sige na. So, tak i-share yana, parang pareho la da man, kanan sunog la da man. Oh? Opo, an dati nga Metrobank, di ba? An dida ha, opo, dida ha may tilang. Oo. Di ba nasunog it hiya an second floor? Samtang nasusunog it hiya didto, diri, actually, diri ga nganin hiya akan parang experience, parang tikang han akan lolo. Dida hi Lolo Kokoy, dida tindahan. Oy, Lolo Kokoy. Namamati ka. Ano it apelyido ni Lolo Kokoy? Ramas. Ramas. Aba, maigo mga gwapo, mit mga Ramas. Diri la kanan Diskaya. Siyempre. Sige. Ayun. So, samtang nasusunog an balay, nakadto hin stray dog didto han ira porch. Opo, ta kay dida han ilarom hit nga, ano, dida han ilarom han balay, may-ada dida hit ligid an, ano, an parlor. Parlor. Opo, an parlor. So, may-ada niya parang bubong nga natahob dida han prente. An ayam naman, sige niya, ga kay nasusunog naman, no, pinapasuan na hiya, baga, Nadida hiya hit nga kinadto na la hiya han bubong. Oo. Kay para maibanan kunta an paso. An ginawa siya, opo. Siyempre, instinct man nga. Opo. Tas hi Lolo Kokoy naman, iya naman it kinita. Kuno, tas iya ginmimilak ako ha. Waray naman hiya pasisudla. Siniring na la hiya. So, nakadiha gawas si im lolo. Opo. Nakita hiya han ayam nga Opo, nagkukuan na. Nga namilak ha lukso, baga. Oo, ta kay haro ha taas. Oo, so, waray hiya pakakakuan. Oo. Waray naman hiya pasisudla. Hasta nga siniring na la hi Lolo. Siyempre, di man pwede. Diri kasi pwede kay para liwat naman safety ni Lolo. Safety niya. Opo. Siya, siniring na la hiya nga, "Akon kuno it ayam, kuno, akon kuno it ayam." So, gahit. Hasta nga pinasilid na la hiya kay nabudlitan na. Oo, nakulitanan. Opo. Asya naman, ginsaka naman it niya ngadto, tapos iya kinuha an ayam. An ayam naman it, nahingadi naman it ha am. Hi kami nag-ataman, "Ma, kairo an ayam." Kay may-ada sunog-sunog han iya barahibo. Grabe, nakatulian, nangingirig la hiya didto han ilarom han amon lamesa han pagsilid ha balay. Oo. Oo. As in, like, diri talaga nim hiya ma-identify nga ayam. Hala. Opo. Nasunog na an iya barahibo. Opo, an iya barahibo. Karagsid nga nadi-dehydrate na at hiya, nagmamara. Tara, maupay na baka nasalbar ni im lolo. Pero maaram ka, kairo da man im lolo, oy, kuan da man niya an iya kinabuhi. Opo. Iya gin-risk. Risk. Tapos, an ayam naman, ginngaranan nam hi Killua. Kay ano? Tikang man la it han ginkikinilawan ni ate nga anime nga series. Ambot ano, Killua man iya ginngaranan. Killua! Killua. Ah, yung ano yan, Hunter x Hunter. Oo, Hunter x Hunter. Adoy, wara kita hini. Generation gap na kita hini. Engineer Alquin. So, yun, an ayam, nawara na. Ha? Unfortunately, nawara na hiya. Dara hin sakit. Sakit la. Nasakit hira, opo. Pero tinambok at nag-iha-iya. Oy, naghatag gihap hin joy ha iyo, ano, ha family. Tapos, syempre, proud kamo kan lolo. Salbar niya, nasalbar niya an hi Killua. Hin-o? Killua po. Killua. Uy, thank you, an istorya. Ito, ano, bisit mga hayop. Yun nga, may mga tao talaga nga pwede, willing la, determined nga i-put at risk it, bisan it kinabuhi, makasalbar la. O, naluluoy man kita. So, syempre, giluluoy im lolo, gin-amkon na la niya nga iya. Para makuha niya. Oo. Syempre, kinabuhi liwat, ano. Asya pa it baby, ano, nga im ginaalagaan. So, sugad han mga istorya didto ha Hong Kong. Okay. Antes naman kan Josh, pakibasa la anay Josh, dida. Hit kanda, uy, mga kuan, imahin, mga birthday greetings para kan Baying Jennifer. So, hin-o, adi na, oh, Baying Jennifer mga-an. Aw, ada hi Ate Gloria. Ada si Ate Gloria. Na-greet hin happy birthday kan Baying Jennifer. Ay, tatapa kuno mahidlaw na, hit nga tapa. Hin-o pa? Rasa Talauya nga karabaw. Ami, na, Hello, happy break time. Shout out ha Barangay Barbol Llorente kan Nanay Sayong. Hello, happy break time, Nanay Sayong. Good afternoon. Ngan pati hi iyo Kuya Daniel, Lauya or Linaga. Lauya, Linaga. Ayun, no? Linaga. Taga. Ay, diyan kay Ate Vanessa, ay, Tita Vanessa. Si Tita Vanessa mo. Lauya kuno is nilaga. Nilaga. Sige, basahan niyo. Next. Lynn. Didi tikang kan Ate Lynn Concana. Happy break time po ha iyo, Ma'am Ruth. Hello. Shout out po an Rodriguez Rizal. Ayun, shout out. Harayo. Happy break time ha iyo diton. Ngan nasiring hi Bayang Jennifer. Oo, yung nasunog. Maraming bombero. Yun, ayaw paggamit ng electric fan na at refrigerator na sira ang wire. Totoo. Totoo. Uy, Idam Arlene, happy birthday, Bayang Jennifer. Ngan happy birthday liwat kan Kuya Kurt. Ay, oo, oo, no? Kuya Kurt. Uy, Kuya Kurt. Happy birthday, Kuya Kurt. Atan dinhi hi Kuya nga nagpoprograma ngin aga. Hi Kuya Kurt. Okay, happy birthday, Kuya Kurt. Didto ngani it iya table, didto it corner. Okay. More birthdays. More birthdays to come this December. Oo, basahan ko han kan Idam Arlene. Happy birthday, Jennifer. Ngan happy birthday liwat kan Kuya Kurt Sebricos. Idol, malipayon nga kaadlawan ha imo. MBTC and God bless. Okay, next. May-ada pa inabot. Hi Jericho Pomida. Hi po, Ate Ruth. Shout out didi ha Hair Lane Salon. Ah, okay. Yun, shout out po dida ha Hair Lane Salon. Hain daw la ini? Hain ini nga iyo salon? Saan banda po? And happy birthday, baby Alea Marie. Ha taas. Uy, Baying! Happy birthday! Happy birthday po. Kan iyo Ate Arlene iton baby girl. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Kuya Kurt, from Gloria Antipolo. Advance happy birthday gihap kan Ate Dayan. God bless. Ate Dayan, atan dinhi nga Ate Dayan. Happy birthday, Baying Jennifer, MBTC. God bless. From your Ate Mylene, HK. Yun. Oh, sige. Ngadto anay kita hin usa pa nga pahalipay, Kuya Alquin. I-play dida an, oh, kan Miss Onesa naman, para malipay naman hi Ate Mirna, iya idol. Ini nga, ano, usahay man. Updi ha Baybay. Okay. Sige, paki-play dida, ha? Adi na, Miss Onesa, Ate Mirna, happy break time. Next na ma-share, Josh. Opo, si Josh. Thank you, Miss Onessa. Wow, an masayaw-sayaw nga cha-cha number, siring ni Vince, nagdara ha oras nga, oh, may-ada pa kita 16 minutos, ugsa mag-alas 4. Padayon kita ha break time, boys. Sige, pamatii ta hi Josh it iya igsi-share. Pagtagapag-rescue hin kinabuhi. Sa story ko, no, mga last year pa ata yun, or this year, di ko na masyado maalala. Meron po akong nakitang pusa nung gabi sa kalye. Nag-iigib ako nun, dun sa Northern Samar pa yun, nung bago kami lumipat dito. Kita ko, oh, puro sugat-sugat. Oh. Tapos mga balahibo natatanggal na. Pero nakita ko yung kulay niya, kulay orange. Sabi ko, "Uy, ito yung pinapangarap kong pusa, ah." Oo, Hi Garfield. Orange. Hi Garfield. Hi Garfield. Pero ito nga, kitten nga kinita, gutiay, gutiay, Maliit pa po siya. Oo, oo. Opo, tapos nung pinulot ko, takot na takot ng, ano yun? Nangangamras. Uy. Nangsusugat, ganyan, ganyan. Oo, diri hiya hi ara, hi tao. Kasi nasa loob din siya ng sako nun. Uy, hinapil. Baka, opo. Kaya tinanggal ko sa sako, pinulot ko. Yung kawawa naman neto. Sakto lang kasi may pusa pa akong lalaki, tapos yung orange na yung babae. Ay! Kaya sabi ko, "Uy, magkakaroon ta ng anak." Mapadamo. Kaya nung pinulot ko, ayun, umayos naman yung ugali. Tapos ngayon, mabait, maayos, tsaka Mataba na? Oo, mataba. Mataba. Yung Garfield na? Kapangalan niya ngayon is Ginger. Oy, Ginger. Ginger. Kay orange. Ginger siya. Ginger kuno kay orange. Di ba orange, ginger? Yellow, yellow. Yellow. Pero balitaw talaga sa lait, di ba? Bisan hin-o siguro nga makihayop, makiuding, nangangarap hin orange nga cat. Orange nga cat. Yung naisip ko kasi doon is, naisip ko na yun yung i-share ko ngayon dahil wala naman pa akong masyadong naliligtas pa na tao. Oo. Pero yung para sa akin, yung ganun kasimple lang na pagligtas ng isang buhay ng hayop is makakapaglaki na siya ng impact sa akin, sa sarili ko, sa pagkatao ko, at pwede rin siyang mag-transform ng personality ko. Lalo na, nakakatulong din yung mga animals na yan sa emotional, pinaka-emotional support. Oo, emotional kay. Speaking of emotional, ano, hit simple nga pakikiistorya na hit at kasangkayan, parang nakakabulig na makita hit ha ira, hit ira kinabuhi. Oo, di la kita maaram, nakaka-save na ngay-an kita hin tawo. Opo. Nga pinakikiistoryahan ta la hin yano la, nga di hiya nag-iistorya, may ngay-an pinagdadaanan. So, in that way, nakakasalbar na kita hin tawo. Kinabuhi, opo. Hin kinabuhi. So, be kind. Not just to animals. Pero ha tawo gihap, ano? Opo. Kay, labi na nga naghihinuyo la it hiya. Tapos, mag-uuna ka pag-istorya, and then na-react naman, na-respond hiya hin positively, maupay. Padayon la it istorya, pakiupdi la, tagi hiya hin time. It imo presence. Bisan na kita di magkinulit kay maano it, kadak-an may-ada, pag may pinagdadaanan it tawo, malipong it, mabug-at, Opo. Iya pag-abat. So, ada la, ada ka la. Pero kon namamati naman hiya, nakulaw hiya, hay, it im istorya, sige, padayon pag-istorya. So, siring tama it nga kan Vince observation nga, di la kita maaram, nakaka-save na ngay-an kita hin kinabuhi, pinaagi han aton paghatag hin time, pakiistorya. Aba, pakadto na ha mental health nga issue. Oo, karuyag ini ra nga duha, mag-topic kita hit pagtaga mental health nga issue, pero siring ko, dida na la hit Family on the Air para wadahan kita kay 2 oras iton. So, thank you, Josh, han imo gihap istorya. Kangina ngay-an, di ba, nagsabi ak nga may-ada kami bag-o nga uding nga kitten. Opo, opo. Gin-rescue naman hiya ni iyo Tito Alex, akon husband, kay lakat ha Boulevard. Iba han imo, di ba, an imo nasiring ka nangangamras, nahadlok han tawo. Adi nga iya rinescue, nakapiyot lugod. Oo, napa-rescue. Oo, napa-rescue hiya. Siguro, ur-uran gutom, ano la, dida. Tapos, ito mi hiya nga gigagasai. An nakaka-cute hiya, hiya kay labot la nga ito mi nga gigagasai. It iya mga mata green naman, unique naman. Opo. O, so, green hiya nga, it background naman black. Yung pahit dating, di ba? Paruhit. Parang yung ano, yung How to Train Your Dragon, si Toothless. Ah, yung, oo, si Toothless. Opo. Ganun, may-ada mga character, anime. Ang ano po siya, DreamWorks na animated movie. Oh, movie. So, dark or black cat with green eyes. With green eyes. Didto han movie, dragon hiya. Dragon. Ah, dragon pala. Black dragon, tas green eyes. Oo. Pero kung paano siya, ma'am, kumilos, para siyang pusa. Ha? Di ba? Ano? Malambing. Malambing. Yung malambing nga, pinangalanan namin ng Matias. Matias. Oo, kasi nakapagkulaw kami hin sine, kami nga mag-asawa. Nakapagkulaw kami hin sine nga may-ada didto aswang. Aswang talaga. Aswang talaga nga nauuding la anay, tapos naaswang. An iya ngaran hi Matias. Kan Carlo Aquino. Bag-o nga movie ni Carlo Aquino. Di ba, maupay nga actor hi Carlo Aquino. Bueno, ngadi ngaho kita han aton mga ka-break time. Aadi hi Kuya Ruben Alminar. Sige, Vince, basaha. Kuya Ruben Alminar. Okay, shout out Ate Ruth ngan sugad man hit imo mga kaupod dida ha estasyon. Watching from Malabon. May ano yun, using o may uding kami didi. Burok, ate. Burok. Mabait siya, nagmamassage siya lagi ha. Oh, kalambing hin Miming ba? Nagmamassage. Magaling, marunong mag-massage. Uy, totoo, it naano talaga it hira. Pag kun ano it aton emotion, kun sad kita, naduok it hira para hira it mag-absorb. Ayun, ma'am. Oo, maibanan, kumbaga, it aton sad nga mga vibes. Hi, Mayeth. Happy birthday, Kuya Kurt. And advance happy birthday, Ate Diane Camplon from Ate Mayeth Adina. Happy birthday. Ngan, aadi hin mga duha gad la ngani, aadi. Ate Nen Sedog, nga laong, it pag-rescue, pagbulig, pag-save hit kinabuhi, tabang. Oh, tabang. Pananglitan kuno, sunog, bumbero, napabulig, paghugpoy hit kalayo. Yan. Nasiring naman Sherry Clima, "Ako po, na-rescue ko po ang kapitbahay kong nalunod." Wala. Oh, so nalulunod. Nakababata ko. Hiya mismo, ano, maaram maglangoy kun sugad ini Sherry Clima. Kay it pag-rescue hit nalulunod o nalulumes, diri la basta-basta. O, diri hira, mama, kay danay ikaw bangin daman ka malumes. So, hiya mismo, Sherry. Hi, Sherry, kaupay. Nakababata ko, nalulunod, nakababata ko. Kahit may, ha, ano in? Kahit may kabaong na, ayaw ko siyang ipalagay sa kabaong kasi umaasa ako na buhay pa siya. So, nag-fail an pag-rescue. Oh, sad story naman ini, ano. At hindi ako nagkamali. Ay! Nabuhay pa siya! Nakakashock naman yung istorya. Nabuhay pa siya. At isa na siya ngayong engineer. Wow. At negosyante. Hala ka, Sherry. Uy, hala daw, i-interviewon ta ikaw didi. Amazing naman ini nga istorya, napakala si Sherry. Kasiring namon nga asya na kay may nakabaong. Pero sabi nga niya, "Ayaw ko siyang ipalagay sa kabaong kasi umaasa ako na buhay pa siya. At hindi ako nagkamali na buhay siya." Ay, maupay na la, ano, nga. Opo, miracle. Nga waray igpaano, igbalsamar. Opo. Igpaimbalsamar. Wala. Oh, engineer na yana, nga negosyante. Oy, pupusuan ta. Successful. Uy, pagpakita. Thank you, Sherry. Thank you, ha? Thank you po, Sherry. Hini nga imo istorya. Kakaiba. Kinalasan kami didi. Roller coaster. Yeah. Kasi nga, wara ko pa inbasaha kangina. Kumbaga, impromptu nga ginbasa ta dinhi on air and online. Wow, galing. What a fitting, ano, finale para han aton yana harampang. Thank you, Sherry, namamati ka yana. Thank you. Uy, basaha, Vince, si Vanny. Ani, bye for now kuno. I will follow this program na from now on. Thank you, Vanny. Proud to see you there with Ate Ruth. God bless always to all of you. Thank you po. Thank you. God bless din po. God bless you, Vanny. God bless po, tita. Ug dinhi kita natiklop na han aton break time table. Ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Rubin, ngan Kuya Engineer Alquin Baldonido of Taft. Kami nganhi. Josh Romero. Vince Discaya. Ate Ruth, nagpapasalamat kami ha iyo, han iyo pakihampang. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. DepEd Borongan City Division stakeholders ginpasidunggan. Gintagan hin pasidungog an por lo menos 100 nga stakeholders o tagsuportar han Department of Education, Borongan City Division, ha ira Partnership Recognition and Appreciation Program nga gindumara Disyembre 1 ha Saint Mary's Gymnasium. An selebrasyon in nagtutuyo hin pagkilala ha ira kontribusyon ha sektor han edukasyon, dara an tema nga Empowering Education Through Partnerships, Strengthening Collaboration and Celebrating Shared Successes. Ha iya mensahe, iginpahayag ni Schools Division Superintendent Gorgonio G. Diaz Jr. nga an okasyon diri la para ha pagselebrar han nahimo nga mga proyekto, kundi usa gihap nga higayon para magpasalamat ha kada partner nga nagpaangbit hin serbisyo, kaluoy ngan dedikasyon para mapadukwag an edukasyon ha syudad han Borongan. Dugang niya an dako nga panlantaw han DepEd nga magtubo an kada learner ha usa nga safe, nurturing, empowering learning environment, diri mahihimo kon diri han bulig han komunidad, LGUs, pribado nga sektor, NGOs, ngan iba pa nga institusyon. Nagpahayag liwat hin suporta hi Congressman Christopher Sheen Gonzales pinaagi kan anay Oras Mayor Vivian Alvarez. Iya gindig-unan nga an pag-uswag han edukasyon usa nga kolektibo nga buruhaton. Iginpatapod niya an padayon nga ayuda para school facilities, teacher capacity building, ngan scholarship programs, labi na ha mga hagrayo nga barangay. Samtang, gintagan duon ni Governor Ralph Vincent Evardone an siringanon nga "It takes a village to raise a child." Para ha iya, kinahanglan an kabug-osan han komunidad, kag-anak, magturutdo, lokal nga opisyal, ug pribado nga sektor para masustener an kaupayan han kabataan. Dugang pa han gobernador, nagigin makuri an pagbaton han panginginahanglan han kabataan kon may-da grupo o sektor nga nawawara ha parte han komunidad nga kunta nabulig. Iya gindig-unan an importante nga papel han mga magturutdo ngan kon ano an epekto kon mawara hira ha sektor han edukasyon. Iginpaabot gihapon ni Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda pinaagi kan Attorney Celestino Cabato an iya pagpasalamat ha DepEd nga nagsiring nga an programa magpapadukwag hin disiplina ngan motibasyon ha kabataan ug ha tagsa institusyon. An report ginsurat ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha iba pa nga balita lokal, Vietnamese nga illegal nagbabaligya hin petroleum products sa Guiuan, arestado han PNP. Usa nga Vietnamese national nga negosyante gintatahapan illegal nga nagbabaligya hin produkto han lana o petrolyo, gindakop han mga awtoridad ha Guiuan, Eastern Samar. Ikinasa an operasyon alas 6:10 han aga, Disyembre 1, ha Barangay Lupok ha Guiuan. An gin-aresto amo hi alias Lynn, 34 anyos, babaye, usa nga negosyante ngan residente han nasabi nga lugar. Iginpatuman an pag-aresto pinaagi han search warrant nga igin-issue ni Honorable Robert John Tejero, an presiding judge han MCTC Guiuan, Mercedes. An operasyon iginlunsad han gintig-ob nga puwersa han Guiuan Municipal Police Station nga pinamumunuan ni Police Captain Brian Julius Abellar ngan han Intelligence Unit han Eastern Samar Police Provincial Office. Nakumpiskar han awtoridad an mga ebidensya nga hinlalakipan hin 37 nga pula nga jug, may sulod nga 20 litros hin gintatahapan premium products, 14 nga assorted jugs nga may sulod 20 litros hin gintatahapan diesel product, 14 nga assorted jugs nga may sulod 20 litros hin gintatahapan unleaded product. Gindara an suspect kaupod an mga nakumpiskar nga ebidensya ngadto ha Guiuan MPS para han tama nga pagproseso. An suspect in maatubang hin kaso nga pagtalapas han Section 2, Paragraph A han BP 33 nga gin-amendaran han PD 1865. Balita, igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Kaulohan naman nga balita, igin-anunsyo ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. nga gin-iisa yana an heightened alert han mga pulis komo pangandaman ha holiday season. Nakikipagkooperasyon na naman an PNP ha iba-iba nga ahensya nga may sakop ha mga matawo nga lugar para masiguro an katalwasan ngan seguridad han publiko yana nga holiday rush. Samtang chairmanship han Pilipinas ha ASEAN makakapagpakusog pa han ekonomiya han nasod. Kumpiyansa an Department of Economy, Planning and Development kon DepDev nga dako an bentaha han pagin chairman han Pilipinas ha ASEAN Summit sunod nga tuig para maaghat in mas damo pa nga mga investors. Ini an nakikita ni Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, labi na nga nakatuon ha nasod an atensyon han international community, labi na an mga nasod nga kaapi han ASEAN. Samtang an pagdid-an han e-tricycle ha national roads diri pagpakuri ha publiko, kundi ini in pagpauswag han katalwasan, sigon han Malacañang. Ha usa nga press briefing ha Malacañang, gintagan duon ni Communications Usec Claire Castro nga an katalwasan han publiko an panguna nga panuyo han balaod. Siring niya nga dapat hinumduman nga ini nga mga motorized vehicle ngan may-ada pa patakaran nga sinusunod o dapat sundon para hini. Kamara nagsuspender hin 60 diyas kan Cavite Representative Kiko Barzaga dara hin siring nira disorderly behavior. Ha botos nga 249 pabor, lima nga tipa, 11 nga abstention, gin-aprubaran han Kamara an rekomendasyon han House Committee on Ethics nga patukan hin 60 diyas nga suspensyon nga waray sweldo ngan allowance hi Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Kasumpay ini han ethics complaint nga iginpasaka han mga magbabalaod nga miyembro han National Unity Party ha pangunguna ni Deputy Speaker Ronaldo Puno. Hinunumduman nga ha ira reklamo, ira ipinuntos an disorderly behavior ngan conduct unbecoming para ha usa nga magbabalaod ni Congressman Miao. Dara han mga social media post hini nga nagbabatikos han gobyerno, pira nga opisyal hini magin pira nga daw maglaw-ay nga retrato han kongresista upod in pira nga kababayen-an. Duha nga opisyal han SunWest nga may-ada arrest warrant dara han anomalya ha flood control project nagpahayag nga andam hira mag-surrender. Nagsumat hin kaandam nga magtubyan han ira kalugaringon in duha nga lokal nga opisyal hin construction firm nga SunWest nga may-ada inaatubang nga warrant of arrest kasumpay han daw anomalya ha flood control project. Sigon kan PNP Criminal Investigation and Detection Group Director, Police Major General Alexander Robert Morico, nakipagsumpayan na ha ira an pamilya han duha nga opisyal samtang nagpapadayon an manhunt operations. Pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, Venezuela nananawagan ha OPEC nga ugopan hira ngan kumontra han mga tarheg han Amerika ha ira. Samtang an mga pagbabaha ha Indonesia, Sri Lanka ngan Thailand amo in nagbilin hin haros 1,000 ka tawo nga naawat an kinabuhi. Nagpapadayon naman an recovery efforts didto ha nasabi nga mga nasod, Indonesia, Sri Lanka, ngan Thailand, yana nga huda na an baha o adton uuran. Katapusan nga balita, Pope Leo o Santo Papa nagpahayag o nag-aghat hin pagkakaurusa ha iya duha ka adlaw nga pagbisita ha Lebanon. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.